As you can see, there's some flooding going on the roads. Hopefully they won't come into the house, which we have right there. There's glass windows. We have trees that can fall and some debris on the floor. The roads are empty, everyone's gone. And we're expecting high winds tonight, even though it's not that bad right now, but it's coming. It's gonna happen. Either way. So. Şu an çatımızdan bakıyoruz. Bugün çarşamba, saat 11:36. Biraz sonra daha çok şiddetli olacak sanırım ama şu an iyiyiz gibi gözüküyor. Birkaç saatin olur bilmiyorum ama. Merhaba sayın seyirciler. Şu an Tampa sokaklarındayız. Kasırga Ian'ı bekliyoruz. Sokaklar bomboş aslında. Yasak arabalar olmuş ama o yüzden ceza yiyecek. Gördüğünüz gibi rüzgar birazcık az çok gibi var ama yani çok da yok sayılmıyor. Bakınız göz kapaklarım neydi? Eyelashes onlar uçuyor şu an. Direktörüm diyor ki şu an Fort Myers'daymış. Ian yani kasırga Tampa'ya doğru geliyor. Herkes gitti evlerinden gördüğünüz gibi insanlar Tampa'dan kaçıp başka yerlere gitti. Orada tabii daha çok kötüymüş karma. Ama işte böyle hava durumumuz. Teşekkür ederim. İyi günler.